Agriú Ceardlann Amhránaíochta ar lína inné, agus na mílte dalta ó gach cearn sin tíre ghlach apáirteán. Séan ó súlaháin nó an Kerry Cowboy mar sfear na air a ráchtáil an Ceardlann ar Zoom in éineacht le gaeilbhreathach. Agus bhí sí oscailte do scoilanna ar fud na tíre. Bhí deisig na gasúir árán nullag an gaeilge ólam agus a chleachta le séan. Tá sé ríthachta gomach na Ceardlann seo ar fád dos na scoilna mar roinnt fad daltaí ar fud na tíre, ní bhain siad an seans riamh beidir árán gail na gálam, so is deascar féadlam nasca le scoilna fud na tíre agus an seans an thuirtóibh. Is iad gael scoil níomh séamas a Ghaeilgeachas ceantain na scoilna a dreasal ar an Ceardlann agus bhí siad fíor hásta leis. Bhí an Ceardlann ar eos ar fad chuir sé tús le cilóra na nullag sa scoil. Bhí anna crack gcuinnig canna le céile ar maidin, bhuain mé salt a scach nó méid den Ceardlann. Clachos chun 10,000 dalta sa tír, páirt sa Ceardlann Amhránaíochta, agus bhain na daltaí go léir an tainmh as na hárán nulaga ólam an gaeilge. Conor O'Donnell, Nuacht, Cúla4, Ceiliúradh chun de chiaí.